Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy produced Goa State Topper for JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. Fire सर्विसीच्या लागसार आशिल्लो वड आनी ताडमाडाच्या देवळाच्या लागसार आशिल्लें कॉन्क्रिटाचें बांदकाम कोसळ्ळें. हो व्हिडियो पळयात. हें बांदकाम कोसळटलें म्हूण प्रुडंटान काल रिपोर्ट केल्लो. 24 वरां जावचे पयलीं ही परिस्थिती. So we told the contractor will give you all a briefing on to as to the timelines, but once the operator comes there, he will clear that. And once that is done, we have told him to protect the temple first and foremost. This can the chambers can take its time. We told him to take care of this first, and then they can start the work on the chamber. Temple as well as banyan tree also. Yes, yes, is in danger. Yes, that is our priority first. The drain Because can if be done that at any banyan point. tree is going to fall, then it Yeah, will everything else. create a damage to See, this and they government are- quarters also. Exactly, and they have their pavements and everything that you can see also now. So let him take care of those interests first, and the drain can be constructed as and when also. कॉन्ट्रॅक्टरा आड एफआयआर करची म्हूण आमदार विजयान मुख्य सचिवाक बरयला. शॉडी वर्क जो जाला, म्हळ्यार लो क्वॉलिटीचें काम जाला, ताजेर इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय आनी एफआयआर फायल जावंक जाय. हे ओगीच पडते पडते काडून एक कन्सल्टंटाचेर घालें. कन्सल्टंटाचेर कितें एक्शन घेतलें? उडयलो भितर ताका ना. And FIR have to be filed. So I am demanding the complete investigation of all this smart city works amounting to more than 1,000 crores and that for accountability sake file FIR. आपाचो अमित म्हणटा, ऑडिट जावंकूच जाय. मागले आमी, परत परत मागता की स्मार्ट सिटीचे ऑडिट दी म्हणून. कित्याक दिना? जर सगळें सारकें आसा, तुमी 1,000 कोटी पणजे बर कशें मोडल्या ते तुमी लोकांक दाखया मरे. After this there should be surely a criminal case and criminal investigation. मजगती, बाकीयाचो कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा, 10 दिसां भितर काम पूर्ण. 3.5 मीटर, लेकिन अभी झाड़ को खतरा नहीं है अभी रेती? हाँ. सर, हम ट्राई कर रहे हैं सर. काम करने के लिए हम आया ना, काम कंप्लीट करके दिखाएगा. इतना काम किया, 70 मीटर काम करेगा ना, 10 दिन में कंप्लीट करके दिखाएगा. बाद में आप लोगों को बुलाएगा, हम बोल देंगे. तो बारिश प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी आनी रुपेश राऊत.